So seo é ar obair nua le haigniuh, tá muid caiint meallar chiorcail agus slucht as chiorcail teascóig. So má thug tú píosa ó piog slisan sin teascóig. Okay, so sminnig meallar teascóig sin piog. Slisan ó piog. Okay. Teascáin sin rud a friúil, seo teascáin. Seo teascóig. Okay, nuair hain sé tríd láir an chiorcail. Okay, so tá muid caiint meallar sin. Teascóig is píosa ón chiorcail é. Now, tá taithigin le chiorcail caiint meallar an Imlíne, so sin fá timpeall an chiorcail. Agus is éon firm le haig é seo ná 2 paóir. Imlíne chiorcail. Is é an achar, cén méid spás atá stig sa chiorcail, chorm le paóir cearnatha. Now, má thugann tú píosa beag as an chiorcail. An sin, sé aber gur thug mar ein ceathrú, aber gur raibh sé sin frifa ein ceathrú den chiorcail. An sin tá is agin go bhfuil ein ceathrú den Imlíne an chiorcail agin. So tá ein ceathrú fá 2 paóir agin. Tá ein ceathrú fá paóir cearnatha agin. Okay, so sin an achar tá agin. Agus sin é an méid den Imlíne chiorcail agin. So is é seo an stúa. So fad an stúa is féidir leat a eáil. Sé an rud seo fá 2 paóir, an méid achar an teascóig nó an rud seo fá paóir cearnatha. Dír cosúla seo. Na cad is brí leis an achar trícéad teasca. Well, aber nach bhfuil iscin go bhfuil ein ceathrú firfa agin. Ein ceathrú den rud. Aber nach bhfuil iscin, aber go bud tá an uileán agin, aber go bhfuil sé sin beidir trog a hain céim. So tá is agin I chiorcail amláin, tá trícéad teasca céim in uileán amláin, I lár chiorcail. So aber gur mbeadh trícéad teasca céim go thomláin, but níl an trícéad teasca céim go thomláin agin, tá trog a hain céim. So tá an códáin seo den chiorcail agin, trog a hain céim as an trícéad teasca. Sin an códáin atá agin. So nonad an ein ceathrú olrú fá 2 paóir, is féidir ling an códáin seo olrú fá 2 paóir chun fad an stúa seáil. No, is féidir ling é olrú fá paóir cearnatha chun achar an teascóig áil. Okay, so accommodation a úsáid in our bhaile. Fecin sin, níos éascan sin, but in our bhaile níos sé coéasca. So fecmid cad atá a going. 2 cahar né. So an seo, cloch den né punkadó. Úsáid an achar pair do ormháin chun Imlíne ga ceann den chiorcail seáil. So sin just ag dul ráisiir cad é 2 paóir. Okay, so I ceiste hain, tá mu just ag fecint cad é 2 paóir agus chun is féiling é áil. An sin ceiste dó feig achar. So ríis is é an óir 40 cm, 60 cm. Cámad é seo roinnta dó chun an ga seáil, but paóir cearnatha an sin a bheith agin. Agus a ríis úsáid an achar pair do ormháin agus cearctaí ionad dathúla go bháin ag go deir. So bí cormac ag go deir. Cad eile a bhí agin. So hain dó 3 cahar agus 60. So 3. Riamh gach achar cearctaí ionad dathúla go bháin. Is é seo ein ceathrú le chiorcail agus 3 ceathrú den chiorcail. So nílamadaach ag déanamh ein ceathrú de paóir cearnatha seo, ein le de paóir cearnatha seo, agus 3 ceathrú de paóir cearnatha seo. Agus feic cad é an ga I nach uair. Nach cos is féidir ling eáil seo an trastos, so accommodation a roinntar dó chun an ga. Ceiste cahar. Rud céine feig fad an stúa. So an stúa, so seo just an méid seo ó A go B in nach cos, so A dír go B. Okay, so 45 céim haar trícéad teasca fá 2 paóir. Agus seo é an óir. 30 céim haar trícéad teasca fá 2 paóir. Agus dheomad an stúa seo. 40 céim haar trícéad teasca fá 2 paóir agus is é an óir sa caution. So banúsa golóir, just caithigh tú an firma sa leanút. Bagan is den go dtí é achar le bhaim.
agus is fiú just ceiste bháin thugá agus tí dhearú stacar, so ceiste séidig. Ar dheis an seo tá cra déanta as teascóig chiorcail, so ní féidir scríomhar seo, but tásúla gur féile bheith sin eáil má loch ag boga an seo. So an teascóig seo le uileann 65 agus 60 cm, agus ar an lá chiorcail ar bord, cad é an gá níl sé 60, ach tá sé 60 roinnt ar dó, 60 cm roinnt ar dó. So is féidir leat Imlíne an lá chiorcail a dhéanamh amach, agus gá an teascóig seo dhéanamh amach, agus feig stiúa an teascóig cuma.